Karbi Anglong pu-an ali ra bolon. Netum kethe keding dak helo netum arong. Nepo nepei nangthan bombom ako Kuki aron. Lasi non netum Karbi Anglong edon elong erong. Hemprek kehang aphong aphong non ta chesong bom. Hemprek longle tik netum sangse. Sang ta nangne athe netum longri chethe. O Arnam pharo do-an jakong rangke nangkam jakong nangpidun ra chesongji netum ephrang. Elongri apharman padamji netum epran athe chijinsun-e keduk kelak aphan do-an. Chingrum nang jakong horang thakdere Karbi hijan ning sele dovete longji mo ephrang, longji mo ephrang. Bardari angtan apirthe longdunde evan epindan chongreme ta longdunde athe epirthe nanglele nangthan tha lahai. Nangthan tha lahai. Karbi Anglong lo menai bonta bang akhei nanghai, satlang voreng avarsai bang akhei nang-ai, pi apotlo lahai. Pi apotlo lahai. Lasi dak helo ne pirbi ne chingthang chikhai pindeng si ne kai aman pavirve ne ne taman peng chipidunji lasi ne Karbi Anglong pu-an ali ra bolon. Netum kethe keding dak helo netum arong. Nepo nepei nangthan bombom ako Kuki aron. Lasi non netum Karbi Anglong edon elong erong. Hemprek kehang aphong aphong non ta chesong bom. Hemprek longle tik netum sangse. Sang ta nangne athe netum longri chethe.